Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam şifa deposu olan Bin Derde Deva Kozalak macunu hazırladım. Daha fazla sizi bekletmeden buyurun tarifimize geçelim. İlk olarak taze kozalakları Temmuz ve Ağustos ayında yeşil olmak kaydıyla çam ağaçlarından toplayıp hazırlayalım. Kabımıza kozalakları alalım. İçerisine bol su alalım ve bir gün suyun içerisinde bekletelim. Daha sonra süzelim. Bol bol yıkayalım ve tenceremizi alalım. Üzerine batacak şekilde su alalım. Kapağını kapatıp kaynamaya bırakalım. Kaynadıktan sonra videoda gördüğünüz gibi üzerindeki sakızlaşmış köpükler var. Onları alalım ve kaynamaya bırakalım. En az 1,5 saat kaynatalım. Daha sonra içerisinde kozalakları alalım. Ve benim evde hazırladığım harnut pekmezim vardı. Onu içine katıyoruz. Kanalımda mevcuttur. Videonun üstüne linki bırakacağım. Oradan basarak izleyebilirsiniz yapımını. Siz isterseniz üzüm pekmezi veya herhangi bir pekmez kullanabilirsiniz. 1 su bardağı ekleyelim ve en az 10 dakika kaynatalım. Bitkilerimizi eklemeye başlayalım. 1 yemek dolu dolu kaşığı hibiskus, 1 yemek kaşığı kuşburnu, 1 yemek kaşığı papatya, 1 yemek kaşığı ıhlamur, 1 yemek kaşığı hatmi çiçeği, 1 yemek kaşığı ebe gümeci, 2 tarçın, 8 yaprak okaliptus yaprağı, 10 defne yaprağı karıştıralım. Ocağın altını kapatıp 1 saat demlenmeye bırakalım. 1 saat kesinlikle kapağını açmayalım. Daha sonra süzelim. Tamamen soğuduktan sonra içerisine bir dolu dolu tatlı kaşığı zerdeçal ekleyelim. 1 tatlı kaşığı zencefil, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 su bardağı bol çam balı olursa daha iyi sonuç verir. Karıştıralım ve bir gün buzdolabında beklettikten sonra kullanmaya başlayalım.
Emin olun öksürüğü ve bronşit hastalığını kesecektir. Hepinize çok sağlıklı ömür diliyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarımda buluşmak dileğiyle sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.